عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الأعزاء، اليوم سوف نقوم بجولة إلى منطقة تمسامان، المنطقة الريفية. الكثير يسأل عنها في التعليقات، واليوم سوف نصور لكم بعض هذه المشاهد، فابقوا معنا في هذا الفيديو. لا تبخلوا علينا أصدقائي الأعزاء بالاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. Tɛna a xari Ɛli, Temsaman, Tizḍuḍin. La, Tizḍuḍin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tizḍuḍin. ما شاء الله. Anwar, تبارك الله. Turid rxir n Sidi Ṛebbi, a xuya Ɛli. الزيتون. Aqc lfilaḥa wa tqeṭṭi danit. ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله. Rxir n الزيتون. لا إله إلا الله. Ya lmulk n Ṛebbi. ما شاء الله، سبحان الله العظيم. Rkenz, amur-nneɣ d rkenz. Tizḍuḍin, نعم سيدي. Ṭariq Tizḍuḍin wanita a xuya Ɛli. Sidi Ḍiṛ, Sidi Ḍiṛ, Sidi Ḍiṛ, qawm Ḍiṛ. Qawm lfilaḥa. ما شاء الله. ما شاء الله. Abuḥettiw, abuḥettiw da aytma ɣa yebdan deg Uṛupa. Abuḥettiw da ad Aḍir. واه، إن شاء الله. ما شاء الله. Rxir mawjud di Lmeɣrib. Aḍir, ddellaɛ. Kulci mawjud, rxir mawjud. Hada senwa, إن شاء الله. إيوا، الحمد لله. الحمد لله على نعمة الإسلام. Tenḍa ṭṭeyyara, taɛruɛt-nni. Snik tecca tdura ṭṭeyyara mi tṭar g uɛawi. Ta tameẓyant. Wa tenni, wa. Ɣas isem. Ɣas isem, isem. Imcan Tizḍuḍin. Yart, Yart. Yart. Yart, ɣas isem Yart. Qqaren-as Yart. Yart, nnawaḥi n Tizḍuḍin. U tamdint tfehmu, Tizḍuḍin. Tizḍuḍin, wa qqareɣ di Tizḍuḍin, qqareɣ di Tizḍuḍin, Tizḍuḍin. Aqaw-m ad tẓam Tizḍuḍin. Qqareɣ di Tizḍuḍin, نعم سيدي. Armecmac, ddellaɛ, amilun, taxsact. Kulci mawjud. ما شاء الله، ما شاء الله. Kulci mawjud. Nnɛayem n Ṛebbi lɛalamin. Ay, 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 ay. Ad twarid imilun-nni. تبارك الله، ما شاء الله. Amilun, ha ddellaɛ, ha taxsact. Ma isma tekkim, ha? Haza, تبارك الله. Isma tekkim d Ifiyid rxir, ifiyid rxir, ifiyid. Cwiṭ n nejm ubrid s jdid srid. Ifiyid rxir, ifiyid. Ṣaḥ, mcan lfilaḥa. Mani ad ffɣeɣ ssuq riɣ. Mani d-yusa ssuq? Itiri jjiht الله أعلم Zerba. Ɣas nadef nẓar. As nṣewwar cwayt i lmucahidin, ad ẓar ssuq n Tezḍuḍin. Ad nẓar win ad, ma din cewweq i ddunit deg lmakla. Tamezgida n Tezḍuḍin, تبارك الله, ẓar xan tamezgida tecna. Mɣa. U da Ṛebbi issayed ssuq-nni. Hada ijjen lax itegg rruqya danita. Wa. Masjid Ttaqwa, qci sqani. Ma jemɛen, ma. Tẓam ssuq waxxa ixwa, tẓam mani ɣasen ssuq danita, ha qawm ssuq. Ara di sseft. Mci buqan wa iɛemmaḍ ica. Yemken itɛemmaḍ ica nhar nneɣni. Mec twa tesriɣ sseft. Nseqsa. Aqaneɣ di ssuq n Tezḍuḍin. Walakin ixwa. Ilaq ad nesseknawen cwiya lmakla deg uqiḍun. Ya weddi. Nseqsa. Qawm Masjid Ttaqwa. Masjid Ttaqwa n Tezḍuḍin. تبارك الله، ijjen xan lmasjid. Qawm lfilaḥa iwdan, qawm jan. Jan. Ṣṣawt, nɣza. Afarin ad yaḍen di mendi. Wa. Aqct Tizḍuḍin a xari Ɛli. Aqct. والله تبارك الله، ما شاء الله. Ḥaraka di Tezḍuḍin mamec teggwar aqct. Yemmut ccɣel. Yesqar lḥal. Yemmut ccɣel. Ccariɛa lweqt di ttimpu yeɛdun tuɣa-t, yeggwas yiwdan. Walakin xi xya. U yenqes lḥaraka, tenqes kulci. Aqc lqahwi walu iwdan. Aqc tiḥuna walu. Azma-ya kuruna texsar kulci. Ma bent ḥedd tirha ɣa tilifun. Alu. Wa kssi way s Rusya. ما شاء الله. Amcan-a meɛruf tuɣa s lfilaḥa i s-yeggaren aṭṭas. Aqct min zad trakturat, lmawad, lfilaḥa. Kulci da. Walakin yenqes rray. Meɛlum. Yenqes ccɣel a xuya. على حسب. نعم. Abellaɛ-nni n lḥudud. إيوا، الأزمة. الحركة، الأزمة. الأزمة هي tessawat kulci. Lxir mawjud di barra yetmenḍa, walakin tmenyat tuqlilin. Aytmaten-nneɣ yeddan di barra i waman aqa, bac ad adfen ad ḥerrken cwiya ccɣel, aqa-t wa d maca s-neggin. Tuɣa msakin hna yetḥerrken cwiya lḥala. Xunci marra lmenṭaqa-ya n Arrif. Wah. Zi marra tḥerrket, iwdan yeddan di Urupa. Yeddan di Urupa, الجالية المقيمة بالخارج، واه، نعم. Nihni msakin yetḥerrken lmenṭaqa-ya, la di rebni, la di kulci. Iwa rxu msakin aqa-t wa d maca s-neggin, wa ufin bu ubrid. Iwa sidi. A sidi Ṛebbi xasen ifarrej. آمين، آمين. Xasen ifarrej إن شاء الله. Sidi Ɛazem tiwwura. آمين. Ad ten-yeḥfeḍ Ṛebbi, ad yesreḥ Ṛebbi ddurriya-nsen في كل مكان. Iwdan marra yeddan abarra i waman, din yeddan داخل المغرب. داخل الوطن. نعم، داخل وخارج الوطن. نعم. شوف، شوف الفلاحة، تبارك الله، ما شاء الله. إيه، يا ودي، يا ودي. الخير موجود. الفلاحة البلاستيكية. الخير موجود، نعم يا سيدي، الخير موجود. Abrid-a rxu daɣ di rqa Driwec s. Ɛad wa nudif abrid n Driwec, ɛad. Waqa neɣ di Tzeṭutin ɛad. Waqa neɣ di Tzeṭutin, ɣa s tsawet, نعم. Driwec, نعم. Mezwar. نعم. Wah. Waxmi ɣa nadef abrid itadfen ɣar Kebdani. نعم. Iwa ssniya ɣir inqa Driwec. شوف، السقي. رشاشات. رشاشات، واه. البلاد ديال الفلاحة. ما شاء الله، ما شاء الله. Twariḍ. Rxar n Lmeɣrib wa iqeṭṭiɛ. شوف الخيرات. Zrid. Teddiḍ bac trid. الطريق ديال الكبدانية. Abrid itadfen ɣar. ما شاء الله، ما شاء الله. ولدي الخيرات. واه، والله العظيم. ما شاء الله، ما شاء الله. Iwa rxu a aytma-inu iɛizzen, rxu aqa-neɣ di Driwec. Wa iqlim Driwec i di nudef. إقليم دروش، نعم. نعم، واه. Abrid Dazira wa iqeṭṭiɛ axu. Tamurt n Arrif-inu. Tamurt n Arrif-inu, wah. Teɛjeb-asen i widan n Arrif-inu. إيه، Arrif ma tessneḍ. ما شاء الله. Tamurt n Arrif wa tmizi tbeddel. الخيرات، الهواء. Idurar d isemmaḍen. Ya ودي. Fuct. Lhawa d tamezdaget. الطبيعة. الله العظيم. الخيرات، شوف الخيرات. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. إني كنت من الظالمين. البواطة. زيت الزيتون. بارك الله فيك.